Wih. Assalamualaikum nih Bang Majok. Mana Bang. PSBB di Jakarta gimana, Bang? Sekarang Ya, olahraga wajib. Wajib Nomor olahraga. satu tuh, Bang, ya? Kesehatan Nomor satu tuh. Terus apa lagi, Bang? Kira-kira Apa yang enggak? Yang pasti sih olahraga ya? olahraga. Bersepeda ada ya? Yang kedua, makan sarden sama mie diperpanjang. Ya, buset. Kembung katanya. Nah, kan emang begitu PSBB mah. Katanya Iya. harus sering-sering berjemur tuh, bener Bang? Iya, berjemur lo ntar kayak ayam negeri. Saya Ayam swasta ada, Bang? ngeri jadi opak Nggak ada doang. lah. Iya, ngeri ya. Aduh. Aduh. Gue pusing emang kalau jadi orang ganteng ya. Aduh, ini PSBB nih. Parkiran sepi lagi. Makanya. Parkiran sepi. Sepi, Bang. Lu Abang libur, Bang? Daripada lu parkiran sepi, lu bikin macet aja. Tutup ya portalnya. Nah, bilang aja jalan ini di portal. Karena PSBB. PSBB. Udah kan? Iya. Iya lah. Portal karena Di PSBB. portal, ya gimana lagi? Orang. Bener nggak? Iya. Starbucks nggak boleh buka katanya. Kita domain pemerintah kan. Nah. Domain nama Ratimin gitu ya. Kalau Starbucks nggak boleh buka, lu buka warung kopi, Warkop Elan. Itu udah cakep banget. Ada steaman sana, Bang. Iya. Warkop Elan, Elan udah ganteng, tampan, sayang satu doang yang kurang sama dia. Apa tuh? Congean. Buset. Kalah Gilang. Kayak Gilang anak Ironi. Iya, makanya. Gilang tabrak kereta katanya. Eh, ngomong-ngomong, gua Sempet kelindes katanya. udah kayak aktif belum sih gue ya? Aktif Bang Indonesia. Iya. Udah, Aduh. pusing banget baby. Itu yang kemarin katanya ibu-ibu kesandung tuh siapa yang nolongin Bang akhirnya Bang? Katanya ini kan, Bu RT katanya. Itu sih sebenarnya yang Oh, si emak. Bagaimana sih orang tua mau ngasih air lu? Dibuang-buang Gua air. kayaknya beneran ini. Banyak tolongin. Dibuang-buang dia. Mas, gua tuh mau ngasih kopi, airnya belakangan. Terus ini gua lagi dah. Nih, Ya, aduh, sih. Jangan repot-repot. Jangan repot-repot, Pok. Ya, Kan ya. namanya lagi hujan-hujan kan kagak Iya. salahnya gua kasih air hangat ke depan lah aja Iya, kita. iya. Lagi ngomong PSBB. Kalau biasa yang ada kemarin mah. Ya, PSBB, Yang ada jangan keluarin mah. tenang aja lu. Oke. persatuan babu-babu ya. Buset. Bocah-bocah katanya. Oh, ya kita mah ikutin aja aturan pemerintah. Yang penting pakai Yang penting protokol. pertama kesehatan, kedua emang banyak duit juga sih ya. Iya. Nomor satu. Gua jadi ngerokok nyolong sama lu. Kalau kita makan sarden sama beras mulu, malah bang. Iya, malah. Kembung nih. Udah sardennya lembek lagi. Ya udah terima aja kita. sama Iya, pemerintah. Ya enggak, Iya. Pak. Yang penting mah dikasih makan aja udah syukur. Ini Bang, Alhamdulillah. minumannya nih. Waduh. Si emak. Sian orang lagi dingin-dingin. Ketutup. Buset. Ya. Batal, batalin ketutup tuh. Aduh. Ulang? Ulang. Enggak usah batal aja. Nah, gitu lah. Wah, aduh, Enak Bu banget. Yati. Iya. Makasih Bu Yati. Ya, minum tuh. Ini kopi Minum mending dulu. amat. Ini kopi katanya air putih. Ya. Aduh, kocak 300 kali. Rokok gua Kocak, kocak, kocak. basah ini. Coba itu. Rokok dulu kali ya, biar keren. Iya, keren. Katanya jinjanya Bang. begitu. Wah, maaf ya gua jadi ikut bentar dulu nih, Bang. Apa? Ngomong-ngomong Ini daripada PSBB kayaknya. bukan PSBB. Perpanjang makan sarden. Daripada lu pada kagak kebagian gua bagi tuh, Bang. Kita manfaatin banyak pahalanya tuh. Ya kan buat nyambung hidup, Bang. Bener-bener ya. Lagi PBB begini lah taruh aja Sos dah. tomat lagi, no. Mantap. PBB apa PSBB sih? PSBB. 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 Persatuan Bintaro Bintaro. Bocah-bocah katanya. Veteran Bintaro katanya. Aduh. Mega mau gede ya? Gede gak? Gede. Ya gimana kagak gede lu, orang makan tidur lagi Iya. PSBB begini ya kan? Makan tidur, Iya. makan tidur, anak tambah. Ya, nggak boleh kemana-mana lah Makanya coba iya, Yang itu. gua takutin begitu bagi gua nih perempuan. Iya, bener. Ya Allah, ya kita berdoa aja dah, Bang. Ini gimana nih terusannya PSBB? Set, ini gua udah mau hujan ini. Ini mending mau hujan gue main Katanya makan dulu ya. duduk Bang, nggak lu jajan dari jajan. tadi ngomong PSBB, PSBB, kopinya kagak ada. Nih, ngopi dulu nih. Iya, makasih mak. Orang mau pulang sediain kopi. Ini baru beneran kopi yang tadi gue. Gua baru beli, Bang. Parah banget. Udah minum dah. Iya. Ini gue main bulu tangkis dulu dah ya. Lu ngobrol sama gua dibayar kagak begini. Buset. Ya sekali-sekali lu ngobrol, Bang, di sini. Si Aki datang ngapain? Datang ada ketua LKB. Kagak, ngomong-ngomong udah kayak tukang pete online doang. Gua kaki lu. Ada palura lu. Pak Lurahnya dong. Banyak turun kaki lu. Ini ada apa ngumpul-ngumpul di mari? Ini Ah, Pak, dari tadi baru ngomong. PSBB Pak. Gara-gara ini. Bukan nggak boleh ngumpul-ngumpul PSBB. Takut katanya. Lu ngomong Udah apa, Lan, Bang? udah Lan. Ini apaan Bang ini? Rokok. Rokok PSBB udah merah. Udah ya, itu aja. Gua mau main bulu tangkis dulu deh. Gua mau jalan. Buru amat, Bang. Main bulu tangkis dulu. Ini kan Oh, berarti dia tuh, gini, tuh. Bang. Ini sarden belum dimasak Bang sarden. Nih sarden. Oh, kalau aja udah. Eh, Lan, berarti dia begini, dia bisa mantun juga. Apa sih, Bang, pantun lu, Bang? Gampang kromong di Pamulang, ngomong-ngomong gua mau pulang. Eh, dia pamit. Ngomong ngomong nanti hilang, ah, ngomong hilang. Terima kasih ya, Bang. Iya, iya. Ngobrolnya ya, Bang.